Dongh nor nyei nyanc jienv loh. Wuov, guaengx duqv horpc daaih, guaengx duqv go daaih. Zanc-zanc mv nangc lauh, mv nangc lauh duqv. Benx jienv daaih loh, ninh nzueic jienv daaih loh ninh. Hlo nyei oc. Nzueic jienv daaih, nzueic jienv daaih, heuc jienv daaih gaax. Taux ndau loh ninh. Nzueic gau, nzueic gau. Nzueic gau. Yeah, that's nice one, yeah. Ooh, nzueic dingc aqv. Good job, good job. Hey. Dauh yiem jienv naaiv, ceix daaih aengx duqv dauh aqv. Mangc aengx ken jienv aqv. Siepv gau gengh. Good job, good job. Ninh ganh dauh njangc nditv nditv, nzueic gorx. Daaih taux. Nzengc jienv daaih, nzengc jienv daaih. Ninh taux loh ninh. Oi, gaax nzueic diex naaic. Ga'sie mangc gaax i dauh, i dauh fih lomh nzengc, wuov dauh gauh hlo dien. Mangc gaax, nzueic gau ga'sie. Ninh, ga'sie nzueic dingc daaih naaiv dorngx naaiv gengh mbatc duqv yauc gorx, nzueic gorx. Laengz zingh domh nauz mbuo mbatc duqv nzueic gorx, duqv buatc, duqv mangc. Laengz zingh.